Faapea le faamatalaga a le tagata suesue o le Tusi Paia, o le lauga lenei a Iesu o lo o faamauina e Mataio, o lo o faamatalaina ai ia le tala o le feagaiga tuai i le aumaiga e le Atua o ana Tulafono i Lona nuu o Isaraelu e auala mai ia Mose. O lo o faatusatusa le lauga lea a Iesu i luga o le mauga ma le tala o le feagaiga tuai i le tuuina mai e le Atua o Tulafono e 10 e ola ai ia Lona nuu o Isaraelu lea ua latou osi feagaiga. Talitonu la tagata, le lauga lea a Iesu i le mataupu e 5, 6 ma le 7 o le Tusi a Mataio, o lo o aumai ai le agaga lea o le momoliina mai e le Atua o Lona finagalo mo tagata e tatau ona soifua ma ola i Lona Malo i le lalolagi nei. Ma o le taua lea o le lauga lea mo tatou uma, aua o lea ua aumai e ala i le Tusi o Mataio ma le momoliina mai o le lauga lea, le avanoa mo tatou uma, tatou te iloa ai le Atua ma Lona finagalo. A faitau la le tagata i mataupu ia, ona iloa lelei lea o le a le finagalo o le Atua mo oe. Ma o le lauga lea e mafai ona faamatalaina o lo o lauga mai Iesu ia te oe, o lo o lauga mai foi ia te au. E le o se lauga na faia faatatau mo na o tagata na tusi ai le Tusi o Mataio, a o le lauga na fai mo se au, so se augatupulaga mo le lalolagi lenei. A oo ina faitau i ai tagata, ona malamalama lea po o le a le finagalo o le Atua mo i tatou.